Wel, noswaith dda bawb, a croeso cynnes i'r gwasanaeth heno. Croeso cynnes hefyd eto i bawb sy'n ymuno ni ar YouTube. Dyma'r coeddiadau yr wythnos. Bydd y cwrdd gweddi yn nos Fawrth am 7:00 ar Zoom. Ac wedyn nos Wener, y clwb ieuenctid yn cwrdd am 6 ar Zoom. A'r Sul nesaf am 10:06, John bydd yn gwasanaethu gyda ni. Yn Gymraeg yn y bore am 10 ac yn Saesneg am 6 yn yr hwyr. A bydd yr ysgolion Sul i'r plant ar Zoom am 12:00 dydd. Wel, gawn ni droi at Salm 117 i'n harwen i addoli. Molwch yr arglwydd, yr holl genhedloedd. Clodforwch ef yr holl bobloedd, oherwydd mae ei gariad yn gryf tuag atom, ac y mae ffyddlondeb yr arglwydd dros byth. Molwch yr arglwydd. Mi nawn ni addoli gyda'r emyn cyntaf heno nawr, cynllunio'r byd cynlledu'r nefoedd wen.
Wel, am ein darlleniad ni heno o'r yswythyr, ni'n troi at lythyr Paul at y Colosiaid, pennod 1 a darllen at adnod 23. Colosiaid, pennod 1, a darllen at adnod 23. Paul, apostol Crist Iesu, trwy ewyllus Duw, a Timotheus ein brawd, at y saint yn Colosau, rhai ffyddlon yng Nghrist, gras a thangnefedd i chwi oddi wrth Dduw ein tad. Yr ydym bob amser yn ein gweddiau yn diolch amdanoch i Dduw, tad ein harglwydd Iesu Grist, oherwydd i ni glywed am eich ffydd yng Nghrist Iesu, ac am y cariad sydd gennych tuag at yr holl saint, dau beth sy'n tarddu o wrthrych eich gobaith, sydd yng nghadw yn y nefoedd i chwi. Clywsoch eisoes am y gobaith hwn yng ngair y gwirionedd, yr efengil sydd wedi dod atoch. Y mae'r efengil yn dwy'n ffrwyth ac yn cynyddu trwy'r holl fyd, yn union fel y mae hefyd yn eich plith chwi. O'r dydd y clywsoch am ras Duw a'i amgyffred mewn gwirionedd. Dysgasoch hyn oddi wrth Epaphras, ein cydwas annwyl, sy'n weinidog ffyddlon i Grist ar eich rhan, ac sydd wedi'n hysbysu ni am eich cariad yn yr ysbryd. Oherwydd hyn, o'r dydd y clywsom hynny, nid ydym yn peidio a gweddio drosoch. Deisif yr ydym ar eich i gael eich llenwi, trwy bob doethineb a deall ysbrydol, ac am gyffrediad o ewyllus Duw, mwyn i chi fyw yn deilwng o'r arglwydd a rhyngu ei fodd yn gyfan gwbl, gan ddwy'n ffrwyth mewn gweithredoedd da o bob math a chynyddu yn eich adnabyddiaeth o Dduw. Rydym yn deisif ar eich i gael eich grymuso a phob grymuster, pob nerth, yn ôl nerth ei ogoniant i ddyfal barhau a hir ymaros yn llawen ym mhob dim. Gan ddiolch i'r tad, yr hwn a'ch gwnaeth yn gymwys i gael cyfran o etifeddiaeth y saint yn y goleuni. Gwaredodd ni o afael y tywyllwch a'n trosglwyddo i deyrnas ei annwyl fab. Yn yr hwn y mae i ni brynedigaeth, sef maddeuant ein pechodau. Hwn yw delw'r Duw anweledig, cyntaf ynedig yr holl greadigaeth, oherwydd ynddo y crewyd pob peth yn y nefoedd ac ar y ddeiar, pethau gweledig a phethau anweledig, gorseddau, arglwyddiaethau, tywysogaethau ac awdurdodau. Trwyddo ac ei fwy y mae pob peth wedi ei greu. Y mae yn bod cyn pob peth, ac ynddo y mae pob peth yn cyd sefyll. Hefyd yw pen y corff, sef yr eglwys, yw'r dechrau, y cyntaf ynedig o blith y meirw, i fod ei hun yn gyntaf ym mhob peth, oherwydd gwelodd Duw yn dda yw holl gyflawnder breswylio ynddo A thrwyddo ar ôl gwneud heddwch trwy ei waed ar y groes, i gymodi pob peth ag ei hun, pethau sydd ar y ddeiar a'r pethau sydd yn y nefoedd. Roedd y chwythau ar un adeg wedi ymddieithrio ac yn eliniaethus eich meddwl, a'ch gweithredoedd yn ddrwg, ond yn awr fe'ch cymododd, yng nghorff ei gnawd trwy ei farwolaeth, i'ch cyflwyno'n sanctaidd a di-fai a di-fefl heb unrhyw smotyn ger ei fron. Ond y mae'n rhaid i chi barhau yn eich ffydd, yn gadarn a di-ysgog, a pheidio symud oddi wrth obaith yr efengil a glywsoch. Dyma'r efengil a bregethwyd ym mhob rhan o'r greadigaeth dan y nef. A'r efengil y deithi mi, Paul, yn weinidog iddi. Cyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd, gawn ni weddio. Ein ni'n diolch arglwydd am y fraint i ni'n cael o ddod ger y fron i ddaddoli di heno.
Diolch bod ni'n cael dod ger bron y Duw mawr, y Duw tragwyddol. Ac i ni'n dod i blygu o arglwydd, i ni'n plygu yn ein calonnau ni ger dyfron di. Helpa ni wneud hynny arglwydd, a helpa ni hefyd i ddaddoli di nawr mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Helpa ni arglwydd i droi ein meddwl a'n calon ato ti o arglwydd trwy gyfrwng yr oedfa yma, ym mhob rhan o'r oedfa, p'un bod ni'n canu neu'n myfyrio ar emyn, neu'n clywed y darlleniad, neu'n clywed y bregaeth, neu nawr yn gweddio, helpa ni arglwydd i addoli mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Ac o arglwydd, mae yna bob reswm i addoli di. Ti yw y Duw goruchaf, fel ni wedi clywed ti yw crewr y nefoedd a'r ddaear. Ac o arglwydd wyt ti'n dduw bendigedig, wyt ti'n dduw sanctaidd a glân a grymus hefyd, yn holl alluog ac yn holl gyfoethog. Ac o arglwydd, diolch bod ni'n gallu dod gyda fron fel ein Duw ni ac fel ein tad ni, fel ein cyfaill ni, trwy i ni adnabod yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd, i ni'n dod ac offrwm o ddiolch gyda fron di nawr o arglwydd. Diolch am dy ras yn ein bywyd ni. Diolch i ti. I ni wedi darllen yn y darlleniad beth oedd wedi digwydd i'r Cristnogion yn Colose. Wedi cael ei trosglwyddo o un deyrnas i'r llall. O deyrnas y tywyllwch i deyrnas y goleuni. A'r un peth yn wir amdano ni arglwydd. Mi fuon ni yn y tywyllwch hefyd. O dan lywodraeth y tywyllwch. O feddiant Satan at Dduw. Ac o arglwydd, mi fuon ni, fel ni wedi darllen, yn eliniaethus ein meddwl o arglwydd, ac ar goll yn ein pechodau. Y gwmws ein peth. Ond o ti wedi gweld yn dda, yn dy ras ac yn dy drigaredd, bod ni'n anheilwng i'n galw ni arglwydd. Achos o ti wedi cynllunio i alw pobl o'r holl fyd i ddod yn blant i ti, yn bobl i ti, yn deulu i ti, ac yn etifeddion y bywyd tragwyddol. Ac o arglwydd i ni'n diolch ac yn rhyfeddu bod hyn yn ein cynnwys ni o arglwydd, bobl fel ni, sydd wedi dod i adnabod ac i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly ni'n rhoi diolch i ti nawr. I ni'n diolch am gynllun yr Efengil, ac yn ni diolch am yr Efengil bod ti wedi gweld yn dda i holl gyflawnder i breswylio yn Iesu Grist. A hynny ein mwyn ni. Bod wedi dod a gwisgo cnawd fel ein cnawd ni. Bod wedi dod atom ni i'n plith ni. Bod wedi dod i wasanaethu ac i roi ei hunan. I roi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Ni'n diolch hyn o eto am yr arglwydd Iesu. Yr oen di fai a di frycheilid. I ni'n diolch bod wedi bodloni dod i fod yn oen yr aberth yn ein lle ni, i gael ei offrymu ar y groes, i glirio dyled ein pechod ni ar ein rhan ni. I ni'n diolch arglwydd. Bydden ni ddim wedi dod i ddeall hyn, bydden ni ddim wedi deall rhyfeddod yr Efengil a'r ffordd i ddod yn iawn gyda Duw ein hunain. Bydden ni ddim wedi gweld na deall. Wyt ti wedi trefnu'r cyfan ac wyt ti wedi agor ein llyged ni i weld ac i gredu, ac i adifarhau a dod at Iesu Grist. Ac ni'n diolch i ti. Arglwydd heno, i ni'n gweddio nawr y byddi di yn ein bwydo ni yn yr oedfa newydd yma trwy dy air. Bydd dy air di fel bara'r bywyd i ni arglwydd yn bwydo yr enaid wrth i ni i glywed a myfyrio, darllen dy air di gyda'n gilydd. Arglwydd, wyt ti'n addo fod yn fugail i ni. Ti'n addo ein cynnal ni. Ti'n addo ein harwen i mewn ac allan a rhoi porfa i ni. Ac i ni'n gweddio heno am fara i'n heneidia. Mwyn i ni ddyfal barhau fel i ni wedi clywed yn y darlleniad tan y diwedd. Mwyn i ni gynyddu arglwydd a dwy'n ffrwyth o weithredoedd da. Ond arglwydd, mae eisiau bwyd ar ein henaid ni.
i ni gynyddu, i ni dyfu, i ni ddatblygu, i ni ddyfalbarhau, i ni gryfhau mewn ffydd o arglwydd. Y 3 peth na yr Apostol Paul yn sôn amdani nhw, y grasysau yna. I ni gryfhau mewn ffydd, ac mewn cariad tuag at ein gilydd a tuag at y ti, ac o arglwydd yn fwy siŵr yn y gobaith, dod yn fwy clir o dewyllus di a dyfwriad di ar ein cyfer ni arglwydd, a'r ffordd i fod yn ffyddlon ac yn deilwng ohono ti yn ein bywyd yn y byd. O arglwydd, mae eisiau bwyd arno ni eto. I ni'n anghofio arglwydd, i ni'n oeri, ac i ni ddim wedi cyrraedd y nod eto, pwyso mlaen i ni, felly wneud i'n porthi ni heno trwy dy ras. Ac o arglwydd i ni'n cyflwyno'n gilydd i ti, yma yn y capel a rhai sy'n dilyn ar YouTube, yn gweddio i ti i'n cynnal ni yn y dyddiau hyn o arglwydd, a byddwn ni gyd yn tyfu, a byddwn ni gyd yn dod yn agosach ac yn debycach i'r arglwydd Iesu Grist. Gweitha'r amgylchiadau o arglwydd, a byddwn ni yn fwy na chomcwerwyr trwy yr hwn a'n carodd ni. Diolch dy fod ti wedi addo bod gyda ni. Diolch bod ti wedi addo ein cynnal a'n cadw ni. Diolch bod yr arglwydd Iesu a fi farw drosom nawr yn ymbil drosom ni yn y nef, ac wedi anfon yr ysbryd i fyw yno ni hefyd. Ac o arglwydd felly, cynnal ni ac arwain ni, a hefyd defnyddia ni arglwydd. Yn y dyddiau hyn, defnyddia ni i gyhoeddi'r efengyl, ac i ledaenu'r efengyl, ac i fod yn halen ac yn oleuni. Ac o arglwydd i ni'n dyheu, ac yn gweddio ac yn ymbil nawr, i ti anfon yr ysbryd glân i lawr arglwydd. I beri bod yr efengyl unwaith eto yn nerthol yn ein plith ni ac yn ein gwlad ni o arglwydd, i ti'n bywhau ni, i ti fywhau y gwaith. I ni'n sylweddoli bod ni'n byw yn idd y pethau bychain. Ni'n mynd i fod i ddilorni dydd y pethau bychain o gwbl, ond o arglwydd i ni'n dyheu am weld yr efengyl fel tân yn cydio, gymynd yn wenfflam drwy ein tir ni unwaith eto arglwydd, fel ti wedi gwneud o'r blaen. O arglwydd, mae yna gymaint o dywyllwch o'n hamgylch ni, gymaint o angen ysbrydol o'n hamgylch ni arglwydd. Lle miloedd ar filoedd ar filoedd, dal yn y tywyllwch, dal dan feddiant yr un drwg. O trigar ha arglwydd. O arglwydd, di ni ddim yn gallu gwneud y pethau hyn. Ni'n gofyn am nerth i gyflwyno'r efengyl ac i fod yn ffyddlon. Ond ti sy'n cyrraedd y galon arglwydd. Ti sy'n agor y llyged, gan agor clustiau ysbrydol pobl, i weld Iesu ac i ddod at oer. O trigar ha arglwydd. Fel ti di trigar ha wrtho ni. Trigar ha eto arglwydd. Yn ein gwlad ni, a hynny gogoniant i ti. Gogoniant i'r arglwydd Iesu, iddo fe gael gweld o lafur ei enaid a chael ei ddiwallu. Ni'n cofio am y rhai sydd gartre, ni'n cofio am y rhai sydd mewn cartre hefyd. A gofidiau yn pwyso arglwydd, lle gofidiau corfforol neu feddyliol, cynnal nhw arglwydd, helpa nhw i lynu wrtho ti a cynnal nhw, nertha nhw. Ac rhai sydd â gofalon dros eraill o arglwydd, rhai sydd yn y colegau, cynnal nhw arglwydd, ac rhai sydd yn gorfod mynd allan i weithio, ac yn wynebu pobl yn gyson, yn gofyn i ti gynnal nhw hefyd yn dy drigaredd mawr. Ac o arglwydd, derbyn ein diolch ni nawr ar osgyteiddiau'r dy enw. Diled y deyrnas, gwneler dy wyllus. Megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y maddeiwn unnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Cynnes eiddo ti y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Wel, gawn ni droi nawr at yr ail emyn i ni fyfyrio a chanu yn ein calonnau ni. Popeth gwerthfawr fi yn fy mywyd i.
Wel, gawn ni droi nôl at y llythyr at yr Effesiaid, pennod 3, a gawn ni ddarllen hyn o adnod 7 i adnod 10. Effesiaid, pennod 3, adnod 7 i adnod 10. Dyma'r efengil y deithim i yn weinidog iddi, yn ôl rhodd gras Duw, a roddwyd i mi trwy weithrediad y allu ef. I mi y llai na'r lleiaf o'r holl saint, y rhoddwyd y rhodd raslon hon i bregethu i'r cenhedloedd anchwiliadwy olyd Crist. Ac i ddwyn i'r golau gynllun y dirgelwch a fi'n guddiedig ers oesoedd yn yw creawdwr pob peth, mwyn i ysblander am ryfal ddoethineb y Duw, cael ei ysbysu nawr trwy'r eglwys i'r tywysogaethau a'r awdurdodau yn y nefolion leoedd. Wel, y tro diwetha, fi o'n i'n edrych ar allu Duw a penderfyniad Duw i gyflawni ei cynllun mawr oedd wedi bod yn ddirgelwch, i alw pechaduriaid i fod yn bobl ac yn blant iddo fe o'r holl fyd, pob cenedl, pob llwyth, pob gwlad a phob iaith. A bod pob un i gael yr un peth a'i gilydd. Pob un i gael yr un etifeddiaeth yn y nef, yn y gogoniant, fel plant. Pob un i fod yn aelodau fel ei gilydd yng nghorff Iesu Grist. Pob un yn cael yr un siar o addewid Duw yn yr efengil. Addewid Duw yn yr efengil. Ac yn yr efengil, i ni'n deall bod Duw nawr te wedi anfon ei fab. Mewn cnawd fel ein cnawd ni. Dyma'r efengil. Mae'r efengil, beth mae Duw wedi wneud. Ein mwy ni, beth mae yn ei wneud yno ni a trwy ni. Beth mae Duw yn wneud. Mae wedi anfon ei fab mewn cnawd fel ein cnawd ni. Mae wedi dioddau ar y groes, ein mwy ni ac yn ein lle ni, mwyn i ni ddod yn blant, mwyn i ni ddod yn bobl. Y lle fod yn ddieithriad, fel glyson ni yn y darlleniad heno, yn lle fod fel gelynion, bod ni'n gyfeillion, bod ni mewn heddwch gyda Duw. Ac mae'r efengil yn alwad, mae'n galw pobl yn gyntaf i ddod at yr arglwydd Iesu. Achos mae'r cyfan ynddo fe, yn yr arglwydd Iesu, galw pobl i ddod ato fe, ac wedyn galw rhai i gyflwyno'r neges yna wedyn i rywun arall. I ni gyd i raddau i fod i wneud hynny, rhai yn weinidogion, ac i ni gyd yn dystion, wrth gwrs, i'r arglwydd yn ein bywydau ni. Ond mwyn cyflwyno'r efengil wedyn ni, i eraill, mae wedi golygu ar brydiau dioddau. I rhai sy'n dilyn Iesu Grist, i rhai sy'n cyflwyno i eraill. Mae wedi golygu dioddau. Carchar i'r apostol Paul, erledigaeth a hyd yn oed colli bywyd, merthydod. A mae hynny wedi parhau. Mae'n parhau heddi mewn rhai rhannau o'r byd. A mae hyn yn rhan o gynllun Duw. Yn ei benderfyniad i ddilifro, chi'n cofio, yr efengil, i galonau ei bobl trwy'r byd i gyd. Dim byd yn mynd i rwystro ei benderfyniad i'r efengil i fynd ac i'r deyrnas i ddod. Ac mae gyda ni felly le mawr i ddiolch bod ni wedi cael y delivery. Bod yr efengil wedi dod i'n clustia ni, ond os mae wedi dod yn bellach na wedyn ni, i'n calonau ni, bod ni wedi cael y gras i edifarhau ac i gredu yn Iesu Grist. Mae gyda ni le mawr i ddiolch. Boed fy mywyd, meddai yr emyn, oll yn ddiolch. Dim ond diolch yw fy lle. Wrth gwrs, mae'n ddydd gwyldewi fori, a mae gyda ni fel cenedl gymaint o le a mwy o le i ddiolch na sawl cenedl arall. Mae'r efengil yma ers y flwyddyn 200 oed Crist. Meddyliwch pa mor gloi
oherwydd yr ymerodraeth Rufeinig a'r ffyrdd Rufeinig, meddyliwch pa mor gloi gyrraeddodd yr Efengyl fan hyn. Di hynny, a gyda ni le i ddiolch. A mae wedi treiddio i fywyd ein cenedl, mae wedi treiddio ein llenyddiaeth ni, mae wedi treiddio gyda'r emynau cyfoethog sydd gyda ni, a'r llyfrau sydd gyda ni, yn ein iaith ni yn Gymraeg, yn ogystal ag yn Saesneg. Mae gyda ni le mawr i ddiolch i Dduw. Ac mae yna le i weddio hefyd, wrth gwrs, achos mae'n isel ar hyn o bryd yng Nghymru. Lle mawr i weddio bydd yr arglwydd yn trigarhau eto wrth ein cenedl ni, sydd fel sawl cenedl yn pellhau nawr, oddi wrth yr Efengyl, ac yn troi cefen i raddau mynd nôl oddi wrtho fe. Ac wedyn ni, mae'r apostol Paul nawr, yn yr adnodau sydd gyda ni, mae'n dod nôl ato fe ei hunan. Ac mae'n sôn am yr Efengyl, a mae'n dechrau meddwl am y fraint a'r ithrol mae wedi cael i gael ei alw i fod yn weinidog yr Efengyl. A bod nid jyst yn gredadun, ond y weinidog yr Efengyl. Ac bod grym yr arglwydd a'r waith yn ei fywyd, gweithau gefndir, bod e'n cael cyhoeddi'r newyddion da, y trysor mawr yma, sydd yn Iesu Grist i'r cenhedloedd. A trwy hynny, yn rhoi golau, dod â goleuni ar gynllun achubol, grasol, Duw. So, 3 peth heno: gwas, golyd a golau. 3G. Gwas, neu gweinidog, yr un peth, gweinidog, gwas, golyd, y cyfoeth, a golau. Ac wrth i ni i fynd trwy hyn, sy'n eisiau ni feddwl dim ond am yr apostol Paul, wrth gwrs. Llwn ni feddwl am beth i ni'n disgwyl mewn gweinidog, yr Efengyl, ac wedyn ni llwn ni ymestyn ein i gyd. Yn i gyd yn dystion i'r arglwydd Iesu hefyd, a mi newn ni hynny fel gallwn ni. Wrth i'r apostol sôn am yr Efengyl, diwedd adnod 6 nawr te, ein i gyd yn rhannu yn gyd gyfranogion o'r addewid yng Nghrist Iesu trwy'r Efengyl. A dyw e ddim yn gallu stopo fyna. A dyma'r Efengyl dwi wedi cael dod yn weinidog iddi. Ac mae'r apostol Paul a'r Efengyl yn ffrindiau mawr. Mae'n meddwl y byd o'r Efengyl. Mae'n delight iddo fe. Ac mae lot o bobl wedi bod yn siarad neithwr a heddi am y rygbi, wrth gwrs, lot o bobl yng Nghymru, delight gyda ni yn y rygbi a'r fuddugoliaeth. A sy'n ots dyn ni weld y gêm to felly, siarad amdano fe, delight ynddo fe. Wel, mae'r apostol Paul nawr te a delight yn yr Efengyl. Mae rhaid ni fod yn ofalus, mae hwnna yw'n delight pennaf ni, bob amser yr Efengyl. Dwi ddim yn gallu dyla nôl. Dyma beth mae'n dweud am yr Efengyl mewn mannau eraill nawr te. Mae'r adnod yma yn adnabyddus, wrth gwrs, nid oes arnaf gywilydd o'r Efengyl. Dim cwilydd. P'ne bod e'n jail, p'ne bod sy'n beth bynnag yw ei amgylchiadau fe, p'ne bod e'n cael ei chwipio ar ei gefen a'i fflogo, dim cwilydd dy fe o'r Efengyl. Pam? Beth sy'n mor arbennig? O gallu Duw yw'r Efengyl. Duw ar waith. Nid syniadau Paul, nid rhyw bethau fel yna, nid safbwynt. Na, mae'n fwy na hynny. Dyma Dduw ar waith. Duw yn neud rhywbeth dros ddyn. Na'r Efengyl, nid beth i ni'n gallu neud dros Dduw mewn gwirionedd, beth mae Duw yn neud. Drosto ni, yno ni a thrwo ni. Iachawdwriaeth, achubiaeth, i bob un sy'n credu, ac wrth gwrs unwaith eto i'r Iddew yn gyntaf a wedyn y Groeged hefyd, i bawb wrth gwrs. Wedyn, Rhufeiniaid 1 eto ar adnod gyntaf yn y llythyr. Paul, gwas Crist Iesu, sy'n ysgrifennu, apostol trwy alwad Duw, ac wedi ei neilltuo i wasanaeth Efengyl Duw. Dyma pwy dwi, medda fe. Dwi'n was i'r Efengyl. Dwi'n was i Efengyl Duw. Mae'n dweud mewn man yn Efengyl i, achos bod yn gymryd o ran ohono fe, ond Efengyl Duw mewn gwirionedd wrth gwrs.
Mae wedi cael ei neilltuo mewn ffordd arbennig, wedi cael ei alw, fel ni'n gweld fyna, i Gwasanaeth. Pan o'n i'n byw yn y gogledd, oedd lot o bobl, slawer dydd wrth gwrs, o'n i'n clywed hanesion pobl o ardal Cynarfon, dwedwch fyna, pan o'n nhw mynd nôl nawr i ddechrau'r ganrif ddiwetha cyn y ryfel. Oedd lot o'n nhw, ddim lot o waith yn ardal y chwareli fyna, o'n nhw'n mynd wedyn i Lerpwl, neu o'n nhw'n mynd i Fanceinion i wasanaethu. I wasanaethu mewn tai mowr. Cymru oedd wedi wneud yn dda yn y dinasoedd hynny, ac o'n nhw'n cael gwaith wedyn yn gwasanaethu, chi'n gweld, cael mynd i wasanaethu i'r bobl fawr. A mae'r apostol Paul yn gweud, dwi wedi cael yng ngalw nawr i wasanaethu gyda'r Efengil, gwasanaethu Duw a gwasanaethu yn was yr Efengil. A dyna beth mae'n gweud unwaith eto fan hyn, dyma'r Efengil y deithi mi yn weinidog iddi. Ac mae hyn wedi digwydd trwy ras Duw, mae'n dweud wrtho ni, yn ôl rhodd gras Duw. Mae wedi cael ei wneud yn weinidog yr Efengil. Dyw wedi cael ei eni yn weinidog yr Efengil yn sicr. Mae wedi cael ei alw at Iesu Grist, a mae wedi cael ei alw i waith yr Efengil. Nid ar ei liwt ei hunan mae hyn wedi digwydd, rhodd yw e. Rhodd, galwad, rhodd, gras Duw yw e. Ac nid jyst bod wedi penderfynu, bod wedi blino ar ei waith, a eisiau newid gyrfa. Change of scenery, change of employment, change of direction, dim o gwbl. Dim o gwbl. Oedd e'n mynd i Damascus i roi Cristnogion yn jail, i gael gwared arnyn nhw. A mae'n cael ei arestio, wrth gwrs, gan yr arglwydd a'i newid yn llwyr. Mae wedi cael ei alw trwy ras Duw. A mae'r un peth y wir am bob Cristion. I ni wedi dod i gredu yn Iesu Grist trwy ras Duw. Rhodd yw e. Rhodd yn Iesu Grist. A mae'n gweud hyn trwy'r amser. Dwi'n mynd anghofio hyn. A mae hwnna'n bwysig i ni. Dwi'n mynd anghofio 1 Corinthiaid 15 nawr te, adnod 10. Trwy ras Duw yr wyf yr hyn ydwyf. I fi nawr heddi fel ydwy trwy ras Duw. Dim diolch i fi, trwy ras Duw. Ac ni bu ei ras tuag ataf yn ofer. Yn wir mi lafuriais yn helaethach na hwy i gyd. Yr apostolion eraill mae'n sôn amdani nhw fyna. Fe oedd y diwetha, wrth gwrs. A dwi wedi gwneud gymaint, ond nid my fi. Gras Duw oedd gyda mi. Gras Duw sydd wedi alw fe, gras Duw sydd wedi gadw fe, gras Duw sydd wedi alluogi fe i fod yn ffyddlon yn y gwaith. Ac felly mae hwnna'n wers fawr i ni. I ni'n ddibynnol ar ras Duw. I ni'n ddibynnol ar ei rasau i ddod i gredu. I ni'n ddibynnol ar ei rasau i fod yn ffyddlon iddo fe. I ni'n ddibynnol ar ei ras i dyfu, i aeddfedu, i ddod yn fwy tebyg i Iesu Grist. I ni'n gwbl ddibynnol ar ei rasau. Beth mae hynny'n gweud? Mae angen moddio'n gras arno ni trwy'r amser. Mae angen darllen y gair. Mae angen gweddi yn gyson. Allwn ni'n wneud hebddo fe. Achos mae'r cyfan o ras. Dyw e ddim ohono ni. Mae ohono fe. Ac mae eisiau gras o hyd. A mae digon i gael, ond mae rhaid ni ddod i gael e o hyd. Mae rhaid ni ofyn o hyd. Mae rhaid ni bwyso o hyd. Mwyn ei gael e. Ac felly mae'r arglwydd wedi galw trwy ei ras, mae wedi galw Paul, ac mae'r eglwys wedyn, y Cristnogion eraill, wedi cydnabod gras Duw. A dyna'n gwaith ni fel eglwys. Mae rhywun yn cael ei alw yn Gristion i ddechrau, ac mae rhywun yn ei proffes, ac i ni'n gwrando ac yn holi, a a mae e'n dod i ni'n cydnabod gwaith Duw y mywyd rhywun, i ddod yn aelod o eglwys Iesu Grist. Mae'r un peth yn wir gyda gweinidog, mae Duw yn galw, os i ni'n gallu cydnabod a gweld bod llaw Duw ar y person yna, i ni'n cydnabod hynny wedyn. Wel, dyma ddigwyddodd gyda Paul nawr te, i ddod at yr adnod nesaf, Galatiaid 2, adnod 9. Oedd wedi cael ei brofiad ar y ffordd i Damascus, oedd wedi bod yn Arabia, mynd yn ôl i Jerusalem. A dyma Iago a Ceffas, Pedr ac Ioan, y gwir a gyfrifir yn golofne, yn cydnabod y gras oedd wedi ei roi i mi.
ac yn estyn i Barnabas a minnau ddeheulaw cymdeithas. Beth mae'r apostolion eraill yn gwneud? Cydnabod gwaith Duw ym mywyd Paul. Cydnabod gras Duw bod wedi cael ei alw. A maen nhw roi deheulaw gymdeithas i gadarnhau hynny. Ac mae hynny'n hyfryd. Gwrth i ni feddwl am hynny nawr, bod Duw yn ei ras, yn ein galw ni ato fe, ac yn galw rhai i weinidogaethu, gadewch i ni weddio bydd e'n galw eto. Gadewch i ni weddio y bydd e'n galw pobl. Galw pobl eto. Bydd pobl yn clywed y llais na. Ac mae eisiau ni gael nerth i gyhoeddi, ac bydd pobl yn clywed y llais yr efengil. Dewch ata fi. Dewch ata i. Dewch at Iesu Grist. Ac bydd e'n galw eto rhai i weinidogaethu, wrth gwrs, i gyflwyno'r efengil, i efengylu yn ein dydd ni. Gewch i ni weddio hynny. Ac mae'r ffaith bod e'n galw hynny'n yn weinidog, diaconos yw'r gair sydd wedi rhoi diacon i ni, gwas, dyw e byth yn uwch na'r efengil. Dyw e byth yn uwch na'r efengil, gwas yw e. Gweini mae e, cyflwyno yr efengil fel mae hi. Dyw e ddim yn gallu newid dim byd, cyflwyno. Ac dyna ei waith. Ac ei waith e'n arbennig cyflwyno i'r cenhedloedd, wrth gwrs. Yn eang, nid gymaint i'r Iddewon, Paul nawr, ond yn eang i'r cenhedloedd. Di ni beth yn uwch na'r efengil. Dim ots beth i ni, os i ni'n weinidogion, di ni ddim yn uwch. Gweision i ni. Gweision i'r arglwydd a gweision i'r efengil. Ac fel credinwyr, gweision i ni hefyd. Gweision i'r arglwydd. Di ni byth yn uwch na hynny. Bod ni'n blant, i ni dal yn weision. A mae wedi cael y gwaith yma, yr alwad yma, wedi gyflawni trwy weithrediad y allu ef. Chi'n gweld? A mae hwn yn bwysig iawn. Doedd yr arglwydd ddim yn disgwyl iddo fe wneud y gwaith heb y tools. Dyw'r arglwydd ddim yn ein galw ni i unrhyw beth, heb roi beth sy'n angenreidiol i ni wneud e neu fyw e. Bydde hwnna'n anheg iawn yn bydde fe, sy'r arglwydd yn wneud hynny, bod e'n galw ni nawr i ddod at Iesu Grist a gweud wedyn, nawr, carry on nawr, chi nawr, bant a chi nawr. Dim o gwbl, wrth gwrs. Mae'n galw ni trwy ei nerth a'i ras, ond wrth gwrs, i ni'n dibynnu ar ei nerth a'i ras bob dydd wedyn, gwau ni os nad i ni, achos mae'n rhoi y nerth yna i fe mlaen. A mae'r un peth yn wir gyda gwaith yr apostol hefyd. A dyma adnod cyfarwydd i chi nawr, 2 Corinthiaid. Chi'n cofio, yr apostol Paul ddim yn deall bod y swmbl yn y cnawd gydag e, beth bynnag oedd e, so ni'n gwybod beth oedd e. Rhain gweud i liged, rhain gweud i leferydd, rhyw broblem, chi'n gweld? Ac oedd e'n meddwl bod e'n dyla fe nôl, a bydde fe gymaint gwell hebddo fe, gymaint mwy effeithiol hebddo fe. Na, medde'r arglwydd. Dywedodd wrthyf, digon i ti fy ngras i. Mewn gwendid y daw fy nerth yw anterth. Felly yn llawen fe'n ffrostio fwy yn fy ngwendidau mwyn i nerth Crist orffwys arnaf. Felly oedd angen doniau ar yr apostol Paul, rhai doniau naturiol wedi rhoi trwy ras Duw, a doniau goruwch naturiol hefyd. Oedd angen eneiniad yr ysbryd glân arno fe. Oedd angen datguddiad uniongyrchol arno fe, achos mae'n cyfrannu at y Testament Newydd, wrth gwrs. Ac wedyn ni, mae angen arweiniad yr ysbryd. Ac mae'r un peth i ni, wrth gwrs. Beth mae'r arglwydd yn ein galw ni iddo fe, so yn ein galw ni fod yn blant iddo fe, siwt ni'n mynd i fod yn blant, siwt ni'n mynd i fod yn deilwng o'r alwad sydd gyda ni. Wel, mae'n rhoi yn nerth i ni. Os newn ni bwyso arno fe, os newn ni ofyn iddo fe i'n llenwi ni a'i ysbryd glân, a'n bwydo ni trwy ei air, a'n cynnal a'n cadw ni, a'n harwain ni, mi'n neith e. Ac os oes rhywbeth yn eich meddwl chi heno, i chi eisiau gras ar ei gyfer e, gofynnwch a gofynnwch. Falle
Yn ein gweddiau ni'n teimlo bod ni ddim yn tystio fel dylen ni. Gadewch i ni ofyn yn benodol am ras i fod yn well tystion falle os yw hwnna ar ein calon ni nawr ar hyn o bryd. Ac mae'n hyfryd, beth mae'r arglwydd yn ein galw ni i wneud, mae'n rhoi y donia a'r nerth i ni wneud e. Bydde fe'n anheg iawn fel arall yn bydde fe, a dyw e ddim yn anheg. Mae'n garedig iawn. Mae'n garedig iawn gyda ni. P'ne bod e'n dod a bod yn Gristion, neu bod ni'n cael ein galw i'r weinidogaeth. Ac i'r llai na'r lleiaf, mae'r fraint yma wedi cael ei roi, medde'r apostol Paul, fel mae'n disgrifio ei hunan. Allwch chi ddim yn gramadegol, mae'n anghywir. Ond ni'n gweud wrth gwrs, allwch chi'n cael llai na'r lleia, achos y lleia yw y lleia, ond mae'n llai na'r lleiaf, fel mae'n gweud. Yn arbennig oherwydd bod wedi erlyd, wrth gwrs, bod wedi erlyd Iesu Grist, bod wedi erlyd eglwys Iesu Grist. A dyma fe, 1 Corinthiaid 15, oherwydd y lleiaf, mae fe to, o'r apostolion nhw i fi, i nad wyf yn deilwng i'n galw yn apostol, gan i mi erlyd eglwys Dduw. A chi'n gwybod, gallen ni gyd dweud yr un peth. Mi ddylen ni gyd dweud yr un peth a gweud y gwir. Y llai na'r lleiaf. Dyna pwy ni. Does neb yn Gristion achos bod e'n deilwng o fod yn Gristion, a bod e'n haeddu bod yn Gristion. Dim o gwbl. Mae'n ras a chibon i'r rhai sydd ddim yn deilwng, i'r anheilwng. Dyna beth yw'r efengyl. A mae'r un peth yn wir am fod yn weinidog, yn was, gwbl anheilwng. Does dim teilyngdod gyda ni'n hunain o gwbl. Ac llestri pridd i ni. Llestri pridd. Mae'r apostol yn defnyddio'r darlun yma. Ac y darlun bach da fi, efe, pan chi'n clywed am llestri pridd, jars of clay yn dyfa yn Saesneg, ni'n tueddu ddweud, oedd pobl yn cadw trysor mewn llestri fel un, mae'n debyg, yn y dwyrain. Ac yn aml iawn, beth o'n nhw'n wneud i gadw fe, oedd claddu fe. Claddu fe yn y ddeiar. Y ddeiar yn sych iawn yn yr ardal yna, dim fel mor damp am e gyda ni, ond claddu'r trysor, y pobl wedi wneud hynny, a pobl yn ffindo trysor, nawr ydyn nhw wedi cael ei gladdu. Wel, o'n nhw'n claddu trysor, ond nid y pot oedd yn werthfawr. Nid y jar oedd yn werthfawr, ond y cynnwys, y trysor, mewn llestr pridd. A'r apostol yn gweud, y llai na'r lleiaf. Mae'r arglwydd yn gweld yn dda i ddefnyddio llestri pridd. I alw llestri pridd, i ddefnyddio llestri pridd. Rhai cyffredin iawn. Dyna beth yw'r ein, jariau cyffredin yn nhw, sgwlwch arnyn nhw. O ran i lliw a patrwm, sy'n byd na. Rhai gwan, di-nod. Ac mae'n bwysig i ni bwysleisio hyn, achos mae'n ryddhad i ni, a gweud y gwir. Fel un mae Duw yn gweithio, mae'n dewis pobl i wneud rhywbeth byddech chi byth yn meddwl amdanyn nhw. Mae'n dewis Dafydd o'r holl feibion oedd gyda Jesse. Ac mae'n dewis gweithio trwy Dafydd, neu Gideon, neu pwy bynnag. I ni'n gweld y trwy'r amser. Dim y llestr i hunan sy'n bwysig, ond bod Duw'n gallu defnyddio fe a bod y trysor yma. A mae'r trysor, wrth gwrs, yw gyflwyno gan y llestr pridd. Mae'r apostol Paul yn siarad yn uchel am ei weinidogaeth, ond nid ei hunan. Mae'n cymryd ei waith o ddifri, a wedyn mae'n rhoi spotlight ar yr arglwydd Iesu Grist. Beth oedd y neges nawr te? Beth oedd yn cael wneud? Wel, pregethu. Y gair fan hyn, mae yna sawl gair yn y Testament Newydd yn groeg am pregethu. Y gair fan hyn yw beth bydden ni'n gweud efengylu, sef cyhoeddi newyddion da. O'r gair efengyl yw wangelion yn groeg. Efengylu, cyhoeddi newyddion da. Dyna mae e'n cael wneud. Cyflwyno golyd, trysor, anchwiliadwy. Trysor, allwch chi byth mynd i wylo de, nac yw ben drawe. Trysor bywyd tragweddol i'r cenhedloedd. Cyflwyno
y llestri neu cyflwyno chest o drysor sy'n mot pwy ddarlun sydd gyda chi. A mae'r trysor yn amhrisiadwy. Allwch chi'n rhoi pris arno fe. Does dim pris, mae'n werth gormod. A does dim diwedd iddo fe. Beth yw'r trysor? Lle mae'r trysor? Wel, yr arglwydd Iesu. Fe yw'r trysor ac ynddo fe, allwch chi ddweud hefyd, mae'r trysor i gyd. Ac beth yw e? Beth mae Duw wedi wneud. Daeth Crist Iesu i'r byd i achub pechaduriaid. Dyma'r trysor. Mae gyda ni rhywbeth i gyflwyno i bobl. Beth daeth Iesu Grist i wneud er eich mwyn chi. Beth alle wneud, os ych chi'n credu ynddo fe, yn eich bywyd chi. A mae angen arnoch chi. A mae'r trysor mae i gael gyda ni. A mae'r cyfan ynddo fe. Gwelodd Duw yn dda, yw holl gyflawnder, drigo ynddo fe. Dyma mae Duw wedi trefnu. Bod y trysor sy'n gwneud ni'n gyfoethog ger bron Duw, sy'n gwneud ni'n iawn gyda Duw, sy'n dod â ni adnabod Duw. A dyma'r bywyd tragwyddol, wrth gwrs. Mae yn ei annwyl fab. Pob cyflawnder ynddo fe. Ynddo fe mae'r trysor ac i bwy bynnag a gredo ynddo fe. Ac ni'n gweld hyn yng ngweinidogaeth yr arglwydd Iesu. Ni'n clywed y llais o'r nef yn dod. Hwn yw fy annwyl fab. Yn yr hwn yn boddlo. Gwrandewch arno fe. Os ych chi eisiau dod ato fi, gwrandewch arno fe. Gwrandewch ar beth mae'n dweud wrthoch chi. Gwrandewch arno fe bod e'n mynd i farw fel Meseia. Gwrandewch arno fe. Dewch ato fe. Credwch ynddo fe. Ac mae'r tad wrth gwrs yn ni. Godi fe o'r bedd yn fyw, bod wedi talu dros ein dyledion i gyd, bod wedi talu pris ein pechod ni ar y groes. Mae'n cael ei godi, mae'n cael ei goroni wedyn ni yn y nef. Ar ddeheulaw Duw. Ac mae'n cael yr hawl i anfon yr ysbryd glân i fod gyda ni. Yn ei enw fe mae yna faddeuant, ac yn ei enw fe mae yna bob bendith i gael sydd ei angen arno ni o'r nef. A cwbl yn ei enw fe. Mae Duw wedi gweld yn dda bod ei holl gyflawnder yn Iesu Grist ein mwyn ni. Bod cyflawnder Duw, bod bywyd Duw, bod bendithion Duw i gyd, i ni. Maen nhw yn yr un man, maen nhw'n dod trwy'r un channel. Yn yr arglwydd Iesu Grist. Popeth mae ynddo fe. Ac braint yr apostol Paul yw cyflwyno yr arglwydd Iesu. Yn braint ni, yn gwaith ni, yw cyflwyno yr arglwydd Iesu Grist. A'r trysor sydd ynddo fe. Chi'n cofio, ni'n meddwl am hanes gwas Abraham yn yr Hen Testament. Yr adnod sy'n dod nawr, Genesis 24. Chi'n cofio y gwas oedd i fod i fynd i gael graig i Isaac, ynddo fe? Mab Abraham. Dyma'i job oedd e fod i fynd i wlad arall nawr at berthnasau Abraham i ffindo graig i Isaac, chi'n gweld? Ac dyma fe'n mynd, a mae'n mynd wrth gwrs yn ifydd, a mae'n gweddio, a mae'n cael arweiniad i'r union fan oedd e fod i fynd. A wedyn ni'n darllen hyn. Pan orffennodd y cymelod yfed, mae Rebecca wedi dod, a mae wedi croesawu fe. Dyma'r gwas, cymerodd y gŵr fodrwy air yn pwyso hanner sicl a 2 freichlled yn pwyso 10 sicl o air i'w garddyrnau. Mae fe'n rhoi anrhegion iddi. Ac wedyn ni, os awn ni mlaen i'r adnod bach nesaf sydd dy fi, pan glywodd gwas Abraham ei geiriau, bod nhw'n fodlon iddi hi wneud y penderfyniad, oedd hi am ddod nawr, ymgrymodd i'r llawr ger bron yr arglwydd, ac estynodd glysau o arian ac air a gwisgoedd a'i rhoi i Rebecca. Rhoddodd hefyd anrhegion gwerthfawr i'w brawd ac i'w mam. A mae hwn yn hyfryd. Beth mae'r gwas yn wneud? Wel, mae'n gweud wrthyn nhw, chi'n gwybod mae Duw wedi bendithio Abraham, y tu hwnt. Wedi bendithio Abraham. Mae mor gyfoethog. A dim ond sampl yw'r ein nawr, dim ond syniad yw'r ein i chi gael gweld. Y breichledau yma nawr,
a'r fodrwy yn y trwyn gyda llaw. Y fodrwy a'r dillad, sampl bach yw'r ein, o'r cyfoeth sy'n perthyn i Abraham. A beth sydd yn aros i Rebecca nawr, os ddaw i fod yn wraig i Isaac. Wel, na chi ddarlun o waith y gweinidog neu'r test, sa'ch chi'n gwybod pa mor gyfoethog yw'r arglwydd Iesu Grist. Mae'n union beth sy'n angen arno ni. Ni sy'n bechaduriaid, ni sy'n stryglo gyda'n hofnau a'n pryderon. Ni sy'n trio mynd trwy'r un fyd mae'n ein nerth yn hunain. A sy'n syniad yn ni, lle ni'n mynd a siwr ni'n mynd i fynd. Beth eisiau arno ni? Dewch at Iesu Grist. Dewch at yr arglwydd Iesu. Dewch i fod yn briod iddo fe. Dewch, mae'n galwch iddo. A chi'n bod, mae cyfoeth, cyfoeth ynddo fe. Mae ddeiant am bob un bai. Cyfiawnder i guddio gwarth ein noethni ni. Mae popeth sydd ei angen. Popeth i ddod â chi at Dduw. Fel bod Duw gyda chi, bod Duw yno chi. Bod chi'n ddiogel, bod eich enaid chi'n saff, a bod gyda chi ddyfodol gobeithio. Mae gyd. Sa'ch chi'n gwybod y cyfoeth sydd yna ar eich cyfer chi. Yn Iesu Grist. Chi fraint. Chi fraint. Chi fraint. A doedd y gwas fan hyn, doedd ddim yn gweud celwydd, oedd e? Oedd e'n gwybod bod e'n gweud y gwir. Oedd e'n gwybod. Oedd e wedi dod â bethau drud iawn. A bethau sampl bach yw hwn. Beth a poeni, mae gymaint mwy. A newn ni byth weid gormod am ras Duw yn Iesu Grist. Newn ni byth weid gormod am yr arglwydd Iesu. Gallwn ni weid yn anghywir, wrth gwrs, ond newn ni ddim dweud gormod am ei ras. Beth sydd i gael i bechaduriaid llawd yn Iesu Grist. A wedyn, o'n i'n meddwl am ddarlun arall o lyfr y datguddiad. A'r llythyr, wrth gwrs, at eglwys Laodicea. A'r llythyr yn dweud wrth Gristnogion nawr, chi'n byw mewn lle cyfoethog iawn, lle oedd yn adnabyddus am y bancs ac yn y blaen. Ond chi di mynd yn dlawd, chi di mynd yn dlawd iawn. Chi di pellhau oddi wrtho i, medda'r arglwydd. Chi di wneud eich hunan yn dlawd, yn llwm, yn ddall, yn noeth. A chi'n meddwl bod chi'n gyfoethog. Chi'n meddwl bod popeth ydych chi, achos bod pethau materol ydych chi, meddwl fe wrthyn nhw. A mae mor wael, mae'r sefyllfa mor wael, mae wrth y drws yn curo, wrth i eglwys i hunan. Eisiau dod mewn. Dyna'r sefyllfa yn Laodicea. Maen nhw wedi wneud i hunan yn llwm, yn dlawd, yn ddall ac yn noeth. A beth mae'r arglwydd yn wneud? Dewch nôl nawr at y cyfoeth sydd yno i, meddwl fe. Na fe, yr un peth to, yr un thema'n union. Felly, cynghoraf di. Dyma nghyngor i, advice nawr, counsel, i brynu gen i fi. Hynny yw, nid prynu, bod ni'n gallu fforddio dim byd i ddod a credu, wrth gwrs. I brynu gen i fi air, wedi ei biro trwy dan. O digon o air, chi'n gweld yn Laodicea, ond dim yr air ysbrydol. Maen nhw wedi anghofio am hwnna. Come on, dere nawr i gael y gwir air. I wybod am faddeuant a bod yn iawn gyda Duw, bod y gydwybod i'n lan, ger bron Duw. Bod ti'n gallu mwynhau Duw, a'i wasanaethu fe, a cerdded gyda fe yn dy fywyd di. Na chi gyfoeth yw hwnna? Air pur. A mae di cael ei biro trwy dan, wrth gwrs, mae'r arglwydd Iesu di mynd i'r groes i ni gael yr air yma, trwy dan. I ni gael perthynas iawn gyda Duw. A wedyn, dillad gwyn i'w gwisgo i guddio gwarth dy noeth di. Sym ots pwy mor neis yw'n dillad ni, nhw'n guddio'n pechod ni o flaen Duw. I ni gyd yn transparent, wrth gwrs. I ni gyd yn noeth o flaen Duw, a mae'n gweld y cwbl. Y cwbl lot. Ni sydd fan hyn yn y capel, os i ni gytre yn gwatch ar YouTube, mae'n gweld y cwbl lot. A'n meddyliau ni, meddyliau mwyaf cuddiedig ni. Mae'n gweld y cwbl i gyd. Sym ots pwy i ni. Mae'n gweld ei gyd. A sy'n byd nawr te, gyda ni, i roi amdano ni i guddio'r pechod yna. Dim byd. Mae'n gweld trwyddo fe gyd. Heblaw cyfiawnder Iesu Grist. Heblaw haeddiant Iesu Grist, bod di marw drosto ni, dalu am ein pechod, a bod ni'n credu ynddo fe, a pan ni'n credu ynddo fe, i ni'n cael ein gwisgo.
A mae'n cuddio, mae hwn yn cuddio, nes bod e ddim yn gweld. Bobl yno. Dwi'n yn gweld ein pechod ni fel petai. Na'r darlun nhw na. Dwi'n yn edrych arno ni fel rhai yn ein pechod. Ond mae'n gweld cyfiawnder Iesu Grist. Ydych chi'n gwybod am hwnna heno? Bod cyfiawnder Iesu Grist yn cuddio ein pechod ni. A bod ni yn dderbyniol ynddo fe. Bod ni'n lan gerbron y tad ynddo fe. Dyma sy'n ein i wir yn gyfoethog. Dyma yw'r dillad i gael. Dyma y dillad sy'n cyfri o flaen Duw. Beth bynnag yw'r ffasiwn heddi, dyma'r dillad sydd i gael. I fod yn iawn o flaen Duw. Ac wedyn, yr eli, welodd yr ardal yn adnabyddus am, oedd ffactri wneud eli llyged. Ond wrth gwrs, a hwnna di wneud yr ardal yn gyfoethog, achos bod y ffactri yna yn ardal Laodicea, chi'n gweld? Ond wrth gwrs, beth oedd eisiau, oedd agor llyged. I weld ein hangen, pa mor glawd i ni, ac i weld gogoniant Iesu Grist. I weld cynllun Duw, wrth gwrs, ar ein cyfer ni yn Iesu Grist. Ac dyma un peth i ddweud nawr te eto ar y pwynt yma, yr adnod nesaf sgawn ni. 1 Corinthiaid 2, adnod 9, pethau na welodd llygad ac na chlywodd clust ac na ddaeth i feddwl neb. Y cwbl a ddarparodd Duw ar gyfer y rhai sy'n ein garu. Bydden ni beth di ffindo fe. Bydden ni beth di dod o hyd iddo fe. Bydden ni beth di cael e. O'n i bai bod Duw wedi agor ein llyged ni. Dyn bach yma eisiau help? Diolch. Trysorfa, cyfoeth yn Iesu Grist a mae gael i ni. Y cwbl sydd ei angen arno ni. Bydden ni beth di ffindo fe, ond mae ar ein cyfer ni. A'r trydydd nawr te, gyda i orffen, yw goleio. Goleio yn adnod 9, ac i ddwyn i'r golau, gynllun y dirgelwch a fi'n guddiedig ers oesoedd yn niw. Y fraint arall mae'r apostol yn cael, fel gweinidog yr Efengil, cyflwyno'r goled, ond dod â gole. Dod â gole i bobl. A mae hwnna'n hyfryd i gael bod fel lamp, i gael bod fel llewyrch i roi gole. Ac goleio pawb, meddai Beibl William Morgan, mae'n darllen ty bach o wahanol yn y fersiynau gwahanol, ond yr un yw'r ystyr mewn gwirionedd, Bible.net, eich goleio chi y cenhedloedd. Dwi yn tueddu ffafrio'r hen manuscript goleio pawb trwy yr Efengil. Cynllun yr Efengil nawr te, yn Iesu Grist a'i groes i bawb. Dyma'r dirgelwch. A mae Duw yn gweld yn dda trwy gyflwyno'r Efengil i ddod â'r goleuni yma i'r byd. I ni fod fel lamps, fel goleiadau, chi'n gweld, i ddod â'r goleuni. Fel eglwys, i ni fod yn lamp, ac fel gweinidog yn lamp, i gyflwyno y goleuni yma, i roi spotlight ar gynllun Duw. Yn ei fab, i alw pobl o bob math mewn i'w deulu. Mewn i'w deyrnas i gael bywyd tragwyddol. Mae wedi bod yn guddiedig. Ni'n dod nôl at yr un thema, yn yr amser yr Hen Testament oedd e'n guddiedig i raddau bod i bawb, bod i'r holl fyd. Yn heddiedig yn niw y creawdwr ers oesoedd. Oedd y cynllun yna eriod. Mae wedi bod yna. Ond nawr, mae'n dod yn amlwg. I ni wedi canu cynllunio'r byd, neu wedi gwrando cynlledu'r nefoedd wen. Mae'n mynd nôl cyn y byd. Mae'r Beibl yn gweud am Iesu Grist, yr oen a laddwyd seiliad y byd. Nôl yn y dechrau, cyn y dechrau. Dyma beth mae'n gweud nawr te, Pedr am y Meseia, yr oedd Duw wedi ei ddewis cyn seilio'r byd. Mae wedi cael ei ddewis i fod yn waredwr, yn gyfryngwr, yn bont, yn feseia, yn geidwad. Mae wedi cael ei ddewis nôl, cyn seilio'r byd. Cyn yr ardd, cyn Eden, cyn bod pechod, oedd Duw wedi rhagweld a wedi trefnu, wedi cynllunio.
ac amlygwyd dath e'r amlwg yn niwedd yr amserau pan ddath yr arglwydd Iesu. Wedyn, pan ddath y datguddiad trwy'r apostolion, eich mwyn chwi. Eich mwyn chi? Ni? Pawb, eich mwyn chi. A'n gwaith ni wrth gwrs yw lledaenu nawr te, goleuni. Dod â goleuni ar gynllun Duw ar gyfer ein byd ni. Bod e'n ei creadigaeth newydd, bod e'n ei gwaith newydd, bod gyda fe waith mawr, nef newydd, deiar newydd, pobl newydd, creadigaeth newydd. Ac mae modd i ni ddod i mewn i hwnna trwy adnabod Iesu Grist. A'r syniad o'r goliadau nawr te, yr adnod ola i ni gael, datguddiad 1 eto 20, mae Ioan wedi cael gweledigaeth o'r arglwydd ymhlith 7 stand lamp. Ac wedyn ni mae gyda fe ser yn ei law. Darlun yw e, wrth gwrs, darlun. Ac dyw Ioan ddim yn deall beth yw'r lampau yma a beth yw'r ser yma. Ond mae'n cael gwybod, dyma ystyr dirgel, y 7 seren a welaist ar fy llaw a'r 7 gan hwyllbren, neu lampstand sy'n well a gweud y gwir nac yn hwyllbren fyna. Angylion y 7 eglwys yw'r 7 seren. Gweinidog y 7 eglwys yw'r 7 seren. A'r 7 eglwys yw'r 7 gan hwyllbren, y 7 lampstand. A mae yn eu plith nhw, mae hwnna'n hyfryd. Ond mae hwnna'n dweud rhywbeth wrthon ni eto, yn atgoffa ni, ein gwaith ni. Goleio ynglyn â cynllun Duw. Mae wedi bod yn guddiedig, ond dwi ddim i fod yn guddiedig ragor. Mae fod yn agored, yn open secret, i bawb. Beth yw cynllun Duw? Wel, i ni diolch heno am air yr arglwydd. Diolch bydd yn cyflawni ei gynllun yn yr efengil. Mae'n benderfynol. Dyma ydyn ni'n gweld yn y bennod yma. Mae'n benderfynol. Mae'n gostus iawn, ond mae'n benderfynol. I alw ei blant o 4 ban byd. Ato fe yn yr arglwydd Iesu Grist. Grewch ni ddiolch heno bod mor benderfynol o ddilifro'r efengil i ni. Grewch ni ddiolch. Grewch ni ddiolch bod ni'n rhan nawr o ddilifro'r efengil i rywun arall. Gewch ni ofyn am ras a nerth i fod yn rhan o hwnna, i gael y nerth sydd i angen arno ni, beth bynnag yw'n rôl ni yn ei eglwys e. Diolch fod e'n galw yr anheilwng. Na destun diolch heno, bod yr anheilwng sy'n dod yn Gristion, bechadur, i bechaduriaid mae'r efengil. Mae pobl sy'n teimlo bod nhw'n rhy dda, dyw'r efengil ddim yn twtio nhw. Sy'n angen ond i'r anheilwng, i'r pechadur, sydd ddim yn deilwng o ras Duw, sydd ddim yn deilwng o gariad Duw, achos ein gwrthryfel, achos yn pechod, iddyn nhw mae'r efengil, yn specific iddyn nhw mae. Dwi ddim wedi dod i alw rai cyfiawn, medde Iesu Grist, ond pechaduriaid. Dwi wedi dod fel meddyg, a mae'r meddyg yn specialiso mewn pobl dost, sydd â problemau. A dwi wedi dod i achub pechaduriaid at yr anheilwng. Diolch am hynny. Diolch bod e'n galw wedyn i waith, y weinidogaeth a pethau eraill, yr anheilwng. Rhai plaen iawn, llestri pridd. Fel bod y gogoniant yn yr efengil ac yn yr arglwydd Iesu. Gadewch i ni beidio a wneud yn hunain, trial wneud yn hunain yn attractif ac yn bwysig. Gadewch i ni roi y ffocws ar yr efengil ac ar yr arglwydd Iesu. A diolch mai fe sy'n ein hachub ni, fe sy'n ein nerthu ni, fe sy'n ein cadw ni tan y diwedd. Ac gadewch i ni ofyn a gweddio am ras nawr, bob dydd a nerth i ddyfal barhau, ac i fod yn oliadau yn ein byd ni heddi. Amen. Wel, gawn ni droi nawr at yr emyn ola sydd gyda ni heno. Iesu ei hunan yw fy mywyd. Iesu yn marw ar y groes. Y trysorau mwyaf feddaf yw ei chwerw angau loes.
Diolch o arglwydd am dair i ni heno. Diolch am yr efengil. Diolch am dy ras o arglwydd. I ni'n ddyledwyr llwyr i ti, eithgariad a thras, a thaioni rhyfeddol tuag ato ni. Nertha ni nawr o arglwydd yn ein bywyd, i ni'n pwyso arna ti i ddyfalbarhau, i fod yn ffyddlon, i fod yn dystion, i fod yn weision i ti, i ni angen dy help di a dy nerth di o hyd. Nertha ni felly arglwydd a cadw ni'n agos. O, rhoi ni ras at o'i thineb i lynu yn dyn iawn wrtho ti. Bob dydd, bob nos, cadw ni arglwydd mwyn dy enw. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân. A'r hoso gyda ni hyd nes y daw. Amen.